Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kɛ Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyɛk, go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ jɔw mɛ bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Jɔw bɛ nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ kui̱ riɛk min ci tuɔɔk rɛy wec kä Egypt, kam South Sudanese kɛnɛ Egyptian. Jɛn naan go̱o̱rä dee nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak ruac ɛmɛ kɛ ni ti kɔ̱kiɛn, ɛnɔ. Nɛmɛ go̱r ɣöö dee naath ti kɛ cop luaac mi ro̱ŋ kɔt kɔŋ kɛ ni ti ŋuan ti te rɛy wec kä Egypt. Ti go̱r ɣöö bä tëkdiɛn dee jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëdi kiɛ ŋu tuɔɔk ɛnɛ. Kɛ jɔw lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔnɔ. Riɛk ɛmɛ riɛk mi tuɔɔk kɛ cäŋ 6 kä pay 6, ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Lɔ cär mi te kam ni tëëkɛ ni̱n 20 ɛ tämɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 8 kä pay 6, ruɔ̱n 2025. Ɛnɔnɔ. Jɔw lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ci naath cikɛ riaam, nɛy ti kɔn ci riaam, cikɛ riaam kɛ kɛni, ɛnɔnɔ kɛ yamɛni, ɛnɔ kɛ muni, ɛnɔ, lom, ɛn mi mun mɔthɛ ti dit kä dumɔ, ɛ ŋɔm, ɛ bith, ɛnɔ, bi go̱r nɔ bi jɛ yuɔr ram mɔ. Lo ci nɛy ti ŋuan cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t, ɛnɔ, tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath bä kä jɛn video danɔ ca nöŋ, mi dɔ̱ŋ a ji̱ ram mi mɔ ti ki social media der video mi der guic thi̱n, duundɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n ɛ ca nhɔk, ɛnɔ ŋäc kɔn ta̱a̱ dan in gaŋ kɛn social media kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ca go̱r nɔ dee jɛ nyuɔ̱th na. Kɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ ko̱r mi ci tuɔɔk, ɛnɔnɔ. Kä ko̱r mɔ tuɔɔk kam gan tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni South Sudanese, rɛy wec kä Egypt kɛnɛ ji̱ Egyptian, ɛ la nɛy ti ca̱r kɛnɛ nɛy ti bo̱o̱r. Min ku kɔl go̱r ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ cikɛ wä thi̱n ɛmɛn ɛmɛn, ti gaat ti kɛ thi̱n thilɛ ram pal kɛ gua̱a̱th ɛmɔ lo, ɛ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ, bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Mi ku kɔl go̱r ban la̱r ro̱o̱dan. Ala juɔ̱ɔ̱r ti̱ti̱, cikɛ naath päl, mi cikɛ ram, mi cikɛ wi̱nɛ mi cikɛ naath päl. Mi lat kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä Egypt. Ala mi ti naar ɛ wi̱n tɔ̱tɔ̱n, la naar in go̱r nɔ bi naar in kɛp la kɛl. Ɛn ɣöö ji̱n Nuäär, ɛ ji̱n Jɔr, ɛ ji̱n ŋu, la naar in kɛp la kɛl. Mi bi yɛn wec dɔ̱diɛn, special mi nɛy ti bä kä South Sudan, bi rɔ̱diɛn ji̱ kɛp la kɛl ɛn wi̱nɛ mi. Ɛ jɛ lat kɛ kä wi̱i̱ ti gööl. Wi̱i̱ ti gööl mi cikɛ wä thi̱n, ci jaak go̱r nɔ, ram ɛ bi rar kɛ ɣöö ɛ raan wec ɛmɛ nɛnɛ, kiɛ raan dhuaar ɛmɛ nɛnɛ, raan thok duëël ɛmɛ nɛnɛ, ci nɛy bi jäl kɛɛl. Nɔ thɔ̱ŋ mi la yɛ mat kɛn yɛn diaal. Ci ko̱r tuɔɔk kam nɛn ti ca̱r kɛn nɛy ti bo̱o̱r, jɛn ta̱a̱ dan tëëkɛ jɛ. Kiɛ dee kɔn cɔl ɣöö nɛy ti lual. Kɛ ɣöö jalabni kɛ nɛy ti lual. So ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Cɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t, but kualɛ kui̱c ɛn ɣöö cɛ wee. Of course, tëë nɛy ti ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä jɛn video, mɛ nɛy ti ca weekend ca kɛ kɛp kɛ yamɛni, you know, ɛn bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ ɛ jɔw mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t, kiɛ riɛk mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ cäŋ 6 pay 6 ruɔ̱n 2025, mi go̱r kɔn ɔ dee kɔn la̱t nɛɛkɔn. Nɛɛkɔn in te kä Egypt, go̱r jɛn ɣöö dee ka gui̱l kɛ dee kɛ na gui̱l bä. Another thing, duɔ̱ɔ̱r mi cɛ bɛc gar, ci na te wec mi ci gɔaa. Dee yɛn luny jɔk dee wec. Cäŋ mi wec tëëkɛ ko̱r ɛn ko̱r dɔ̱ŋ ba ji̱ moc kɛ riɛk. Nɛy ti näk kɛ na lo̱ŋ, naŋ kɛ ruk naath kɛn puɔ̱ny naath ba ji̱ kɛp kɛ buɔ̱m. Ɛnɔnɔ, ɛn mi dɔ̱ŋ jäl yɛn ala nɛy ti ŋuan. Another thing, mi go̱r kɛ nɔ bi ko̱r tuɔɔk la kɛn ya dɛp. Mi la go̱o̱rɛ la ran mi ŋɛɛny, ji̱n mi ken ŋɛɛny, ken ikɔn woc. Ji̱n mi ti wec dɔ̱diɛn cɛk ci jaak go̱o̱rɛ bi ŋɛɛny. La go̱o̱r jɛn do̱r deri gaŋ ni ro̱o̱du. Kɛ dɔ̱ŋ mi ca i̱ kueth kɛ juɔ̱ɔ̱r ti la ran kɔn a kueth ni jɛ bi cɛ ku mi jiɛk bi cu kɛc kɛ ŋäc kɛn kɔ kɔn ila ma la kɛc mi ca i̱ ci kɔn na ma la dɛp bi la thuɔ̱k ba la kɔn a dɛp kɛ. Okay. Ɛ nyɔk bäni go̱o̱r jɛn ɣöö ɛn raan ciɛ bi go̱o̱r nɔ bɛ rɔɔdɛ cua yuɔrɔ kä duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ ci ram mɔ cɛ ji̱ kueth kiɛ cɛ ji̱ lät kä mi jiɛk. Kɛ ɣöö go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱r bɛ ji̱ jiäk kɛ jɛ. Kɛn guäth ɛ kɔn tin la kɛn ka la̱t. Teni ji̱n gua̱a̱th la̱t bä dee ji̱ kueth kɛ kueth mi jiäk dee lɔc derɛ jiäk dee ji̱ cu juɔc ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Banɛ mɛ ɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ni jɛn. Another thing in go̱o̱r dee nyuak ɛ kɔn kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ, riɛk dan ɛ tuɔɔk rɛy wec kä Europe. Diɛw jɛ canɛ ruany ti ŋuan canɛ kɛ liŋ kɛ kui̱ Europe, ci nɛy ti kɔn tekɛ Europe cikɛ ruac thi̱n ɛnɔnɔ. Ala Europe nɛy ti kɔn te thi̱n, kɛ nɛy ti ci riɛn luɔt kɛ nɛy ti jiäk, wa tëëkɛ dieenä ti ci rialikä ɣöö la kɛn män la kɛn ka kɛɛp nä kɛn män kɛn nä kɛn bä män wuni. Ɛnɔ kɛn nä kɛn kɛ rukiɛn. Ɛnɔnɔ nɛy ti ci dual ba ji̱ näk ba rukdu ba ka̱n bi kɛn kulɛ kuak, kuak kɛ nyiŋ puɔ̱nydu, nyiŋ puɔ̱ny kɔn tekɛ ji̱. Go̱r jɛn ɣöö dee na rɔ̱diɛn gaŋkɛ ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Nɛmɛ tuɔɔk kä Europe mi go̱r ɣöö dee ji̱ liŋ nɛy diaal. Ɛnɔnɔ. Cɛ lɛr mɛ cɛ jek kä nɛy diaal kɔn tekɛ Europe, kä social media, kɛn ni dee na rɔ̱diɛn gaŋ. Ala wi̱cɛ mi ti nɛy ti jiäk ti kɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. La kɔn a lar ɛn ɣöö ram mi jiääk, ram mi criminal, mi ci mi jiääk ci lat, diɛw dee kɔn cɔl ɛ gua̱n jiääknä. So ti gua̱n jiääknä tëë thi̱n. Gua̱n jiääknä mɔ cɛ dual kɛ ɣöö dee raan dee jɛn, cɛ dual kɛ ɣöö dee puɔ̱ny raan dee jɛ rɛt kɛ ŋɔ̱mni. So jɛn da̱a̱n a tuɔɔk nɔnɔ. Ce̱tkɛ mɛ ti doctor mɛ, la doctor mi ci jek, by the way, especially doctor kɔ̱kiɛn, ci kɛn dual kɛ ɣöö ba ji̱ näk ji̱ ram mɔnɛ. Lakin ya näk ɛ jɔc. Ɛ mi nuɔ̱ŋ kɔn kɛ ɣöö dee kɔn another information mi bɛc bɛc ɣöö dee kɔn nyɔk mi lar kɔn. Ɛ nɛmɛ dɛr wä kɛ nɛy ti kɔn ti la Nuäär tin te ro̱l buny. Ɛ kɛ kui̱ riŋni ti̱ti̱ni. Ɛn ɣöö nɛnɛ ro̱l buny kuɛ la wi̱c cɔal kɛ Jima. Ɛnɔ. Nɛy ti ŋuan kä Gambela kiɛ kä ro̱l Ethiopia. Ɛnɔ mi tëë ram mi cɛ moc kɛ juey, by the way, la naŋ dhɔr dan cual kɛ Jima. Jima ɛ jɛn ɛ wec nɛn kɔn cual kɛ Oromia. Ɛn Jima mi ca jɛ naŋ thi̱n cɛ kɛn ɛ ci bɛ ɛ ci li̱w ji̱ ram ɛmɔ. Mi ca raan naŋ thi̱n la wi̱i̱ a li̱w ni raan ba luɔ̱ny ni puɔ̱nydu jɔk naŋ gɛ rɛy wec kä Gambela. So riɛk mi di̱i̱t. So nɛmɛ tëëkɛ gaat ti cu rialikä ti ci ruac thi̱n ɛn ɣöö ɛ riɛk ɛmɛ ɛ riɛk mi tuɔɔk ɛ tämɛ mi go̱o̱r dee ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛɛr rɔɔdɛ. Dee kɔn diaal ɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ jɔwdan ɛ lat kɛnɛ. Kɛ ɣöö kɔn ba dan la̱r lär kɛ riɛk kɔn tuɔɔk ci kɔn bi buɔth ni rɔ̱dan baŋ kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti na̱k kɛ kɔn. Ba dan ka̱p cuɔ̱ŋ di rɛy ŋuan ti na̱k kɛ kɔn thi̱n. Okay, go̱r kɔn ɣöö dee kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee kɔn guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn guic kɛ jɛ. So mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛn ɣöö banɛ li̱w kɛ dɛɛr cɛ gɔaa. Ala kɛ jɔwdan ca ŋun kɛ kui̱ nɛy kɔn in te ro̱l buny kä Gambela go̱r jɛn ɣöö raan mi cɛ tekɛ juey a ca naŋ kä Jima. Ala ji̱ Jima kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi kualɛ lat jɛ mɛni. Ala kɛn ala machine tin kɔn tekɛ kɛ, yes, kɛ machine te dee na tek. But machine kɛn nööŋ kä raar ɛ nyɔk. Ala ji̱n mi ca ji̱ thɛm riɛmdu ba jɛ ka̱n la kɛn a käl na thuɔ̱k ba riɛm mɔ ba jɛ naŋ. Ba jɛ naŋ wec dɔ̱diɛn ba jɛ kulɛ ɣöö thɛm ni wi̱nɛ mi ba ji̱ kulɛ ɣöö luɔ̱c result. Cikɛ nɛ lɛ rɛy wec kä Jima. Nɔmɔ mi ti thi̱n ɛ nyɔk Jima mi ca ji̱ naŋ kɛ juey mi tɔt cäŋɛ ji̱ ram mi ben ni ciötdɛ ba ji̱ wä näk ɛn wi̱nɛ mi. Wa duɔ̱ɔ̱pdan li̱w na kɛ jɛ ni ti kɔn tin te wi̱nɛ mi tin kua̱n a lɛ treat kiɛ ka̱m ŋuɛn a wal kiɛ rɛt kɛn a kɛ student ni. Kɛ nɛy ti mɔ just kɛ nɛy ti ŋi̱eec kɛn kɛ ku kɛn practice ku kɛn lat kɛ nɛy ti kɔn in te Gambela. Ba ji̱ naŋ ba practice ba wä lat kɛ kui̱du. Nɛmɛ dee ram mi tëëdi nɛmɛ ci mi gɔaa jiäk ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ ŋu? Go̱o̱rɛ nɛy diaal dee kɛn tekɛ cop luaac mi ro̱ŋ kɛ tin kɔn lat kɛ rut in. Ɛn ɣöö ba i̱ moc raan ba raan i̱ moc kɛ riɛk ba i̱ naŋ kä Gambel ba i̱ naŋ ba i̱ ka̱n kä Gambel ba i̱ naŋ kä ŋa̱t kä Jima. Ɛn gua̱th ɛmɔ bi cu li̱w thi̱n ba wä no̱o̱ŋ ni ji̱. So nɔmɔ too much ɛlɔ̱ŋ dee na dee kɛ car thi̱n. Wa ŋuɛ̈ni ɣöö dee yɛn ka naŋ mi ci raan cia naŋ kä Jima la thuɔ̱k. A wa ca dee naŋ kä Jima hospital. Duël wal ɛmɔni dee jɛ wi̱i̱ a naŋ kä raar kä clinic ni ko̱ kɛn guäth kɔn ti wal tekɛ thi̱n. Puɔ̱ny duël wal puɔ̱ny ɛ thilɛ mi lat kɛ thi̱n kɛ jɔwdan ca lat. Ba ji̱ tua̱a̱c bi tekɛ pɛth diaal ko̱ mi go̱o̱r kɛn ɛ yio̱w thilɛ diɛn mi go̱o̱r kɛn ɛ yio̱w. Nɛy diaal lɛr in kɛn kɛ yio̱w. Nakä kɔn kɛ kui̱ yio̱ni. Ba ji̱ näk ba duɔ̱ɔ̱r ba ka̱n puɔ̱nydu ba wä la̱t mi dɔ̱diɛn ɛ kɛn. Ma kɔn cuc kɔn kä diaal ɛlɔ̱ŋ. Go̱r jɛn ɣöö ti̱ti̱ dee kɔn kɛ car te a liŋ nɔ i̱ wa la̱t ɛ i̱ nɛmɛ ɛ buɔ̱ny mi gɔaa ɛ i̱ buɔ̱ny ɛmɛ cɛ puɔ̱ny jakä jak gɔaa thilɛ buɔ̱ny mi jak puɔ̱ny ran kä gɔaa. Kɛn dee only need money go̱r kɛn i̱ yio̱w. Ŋu mi cia cär thi̱n. Dɔktɔr Nuɛri kɔn bä tin te ro̱l buny kä Gambela ni ɛ ti di yɛn car lo̱ŋ kɛ ta̱a̱dan di yɛn ɛ kun di yɛn kɛ treat kɛ jɛ. Ba ran ba naŋ ba jɛ wä näk rɛy wec dɔ̱diɛn jɛn ɔ ka̱n yɛn kudun. Kiɛ raan bia jak ɛ ba lɛ wä lat ɛ dɔktɔr mi. Yes, ŋa̱c jɛn wä bɛ jɛn wä dɔ̱ŋ mi ci raan cɛ li̱w tet kɛ la thuɔ̱k dee ji̱ bɛl la tëë thi̱n kɛ wä ŋa̱c ɛ Nuɛri. Ɛ cäŋ ji̱n ɣɔn ni jɛ kɛ ŋi̱eth kɛɛliw ɣöö dee ram dee rɛy tek kä cɛ te riɛk mi cu tuɔɔk. Ji̱n puɔ̱nyni ba ji̱ jakä ni tɔ̱ ni ɣöö jɛn ji̱ ramdan lɛ riɛk. Yes, ŋa̱cɛ ciaŋ Nuäär, ciaŋ Nuäär becɛ lɔ̱ŋ a bit hard. La ŋuɛ̈nɛ ba ji̱ jakä la thuɔ̱k ji̱ ram ba ji̱ jakä jɔr. Yɔ ku li̱w tet jur kä thil mi lɛ wä lat. Kɛ ŋäc kɔnɛ, we all have experience kä ta̱a̱ tëëk dan kɔn Nuäärɛ. Ɛn mi tɔt mi ca lat Nuäär ba jɛ dhil jakä ba mi bec bec. Na ba bi nɛy ti ŋuan bi kɛn la cual kɛ ciɛɛy. Alo cäŋ mi tɔt ɛ ci nɛ mi tɛn, ɛ ci nɛ mi tɛn, cäŋ mi tɔt mi dɔ̱ŋ ci mi dee lat. Cäŋ ci car kɛ li̱w bä ci lat thi̱n, nyuɔth kɛ li̱w ci lat thi̱n wä bi lat kɛ lɔcdu. Ba ji̱ jakä ram mi dan jiäkni jɛn. So nɛ mɛ dee jiök ɛn ɣöö dual nyin la thuc ni kɔn la dɔktɔr Nuäärɛ kɔn te rɛy rol Ethiopia kä Gambela. Duno yɛn ɛ kɔ̱kiɛn kɔn la Nuäärɛ guiɛ jɛ. Wec cual kɛ Jima thilɛ ti gɛ̈thin. Kɛ nɛy ti cop di ci kuɔl li̱w, ɛn ram mi ca naŋ tɔ̱ŋ mi bɛ wä li̱w. La liŋ ruac ci kuɔl jek bɛ li̱w. No, tha̱a̱ŋ nath ci kɛn dee li̱w. Ŋuɛ̈ni Nuääru derɛ diɛɛr. Ɛn te nɛn a jɛ tämɛ cɛ nɛn many time. Mi dɔ̱ŋ tëë ram mi ca naŋ kä Gambela Hospital. A ca ji̱ naŋ thi̱n in gua̱th ɛmɔ. Ɛnɔ. La jiök, la jakä ni ji̱ raar kɛ ɣöö bi wäl bi go̱o̱r raar. Tëë mi lɛt kɛn ɛnɔnɔ kɛn dɔktɔr Nuäärɛ. Lo̱k kɛn ɣöö ba ran ba jɛ bɛl i̱ yɔm tëë mi ci tuɔɔk ran dɔ̱ŋ ca ji̱ mi kɛ wäl ram mɔ bi wä te bi wä lar ɛn ɣöö ŋak i̱ jɛn moc jɛ riɛk ɣɔnɛ. Kɛ ɣöö cɛ ka̱m wäl ɛmɛ. So la jɛ jakä raar yɛn i̱ kɔl ɛ Nuäärɛ kɛ ɣöö bia wä guic ɛ thɔ̱k mi yɔm ca wäl nuŋ raar. Ɛ mi go̱o̱r ji̱n ɛmɔnɛ. Ɛ nyɔk kɛnɛ kuɔ̱k kɛ ɣöö ba ran ba nööŋ duël wal dɔ̱ŋ thilɛ yio̱w, ti dɔ̱ŋ ba wal kɔk ɛ kɛ. So to avoid ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ lɛ ga̱a̱k kɛ na kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ bi ci ran cɛ wä tɛth niɛn iyɔ. Ba ji̱ jiök wä raar, wër go̱r, wër kɔk wal raar. Iyɔ mi cɛ yio̱w ci wä thil yɔ bɛ cua mi go̱r cɛ bi lɛ la duël wal. So tɔ̱tɔ̱ bäni kɛ tactic ni use kɛn kɛ. So kɛ ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ ti gɛy wi̱cdan puɔ̱nydä. Okay. Kɛ ɣöö kɔn ɛ nɛy banɛ ca̱r ɔni. Ŋuɛ̈ni raandu derɛ li̱w kä Nuäär kɛ ɣöö derɛ li̱w kä jɔr. Gɔaa jɛn da̱a̱n a go̱o̱rɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia te mal ban jɛ kɛ lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.